Bathandekayo, esekhulumile umfana uQuesta noKO lapha. Sesocela ukuthatha lethuba sithi ukunika uDuncan Scuva athi ukukhuluma ngomfowethu la esiyombeka lapha emathuneni. Leqheqhu laseBergville abathi uPapa Pen licathi rap umdlalo bheka manje ngizolifaka esikoleni kusobu yisiqwembe nentshebe engathi intabo zebheshi ucathi rap iscathami nomlomo nuka intelezi uphambanelwe imizwa ezithombeni uphosa njengethekeni inkabe njani epakishile esipintsha ngamabhlukwe khona ukushaya amanzi lana somiza ukhulume shonwa mfana namhlanje kuzozila umuntu ngizogweba lesimomondi yaserasta abathi uBig Zulu bheka kuzula zula manga sekasifakile kunokuxhaka vela kakwazi nokurapha mayirap ngathi uyabala wena usiya umrap ubaba nje ophaphaye usinayo ngeligazi labantu without ama feature kuyaphetha ayikho hit ebhono wena zonke le ngoma uyazenga nama views ku YouTube siyazi na uyawathenga ingoma zakho kuze zidlale emsakazweni uyayikhokhela umonakalo osuqalile Papa Pen uzokhokhela ulala kanjani kuleyo ndlu wazi belonga ku Quest ungazongitesta wenja zokudonsa ngenjebe ngizokuthengela iphinifa kwemfazi kumele ufunde ukupheka makahlale ngentombi uMazulu isimilo simphelele makagqoka iphenti lakho untekenteke uyasoleka uhlanyiswa ikhaveli stathulo seyimpatha nabaqhaka noma ehamba uyadunusa ngathi uthengisa ngenduna ngakaqedi ngayo but ngabe niqala nibiza ihearse sibiza ngenkabi kodwa ukwazi nokubulala neverse usizulu ugqoka iskinny jean makanikwe press uBig Nduna into engagezi uyibuka ngathi inuka impepha ingoma zakho sidlala sibhemile ngoba sifuna ukuhleka ingoma zakho azilaleleki sithanda ama-chorus kuphela ngapha nevoice iyacika ngathi uhlafuna buchitha amanzi kwami ikhanda lakho ngizolenza isikoropo irap iyakuhlula waye ungazami imbebeze enkolo ntengabakho bakomayimayi babhizi badla inhloko wena ubhizi ufosa irap la fokola unakhona ikhanda lakho likhuluma hala ligcwele i-Brentwood nomoya ngithi ngishayele isipikili kanti ngishayele lumkhonto lesikopho esigcwele ukhonkolo ngizosiphula amabokoboko ukhehla sikhoru nomona plus ugimbela kwesakhe wathatha imali ye-tournament wayoyidla nomndeni wakhe kumnandi ukudla amandla abantu uqwebezela neyihlathi kodwa efrijini laDubai kukho ngisho nekanda man lana singeneke talent enkabi thina nothumuthi thina ingoma sayibhalela nkaba siyithathi kumuntu thina ipheni seligqilaza baba sikho ntukuntuku nangusikhuve khipha isidumbu rasta qala uthweba umufi wena omrapper bakufili akusho mina kusho abantu ngibhala ivesi eMoria ngasePhoenix kusho abantu wena ungithusi wisibhamu sethoyizi esingabulali uzela ngobuso obunezinza ngizokubamba nge-shaving line uzibiza ngenkabi but awusabeki ufana no-pineapple angikuboni give ufeel angaze vele kancane ngikuthatha njengalento esala kwithishu mangishidaba udla umjuluko kaQuesta leso studio se-rap life ayikho into ozikalela yona njalo uqhamuka usuthatha zakhe uhlike emthini satshalwa yimi lesihlahla wena uyimpatha nje ethalent lesezinukela amakhwaphu lokhu uzosifuthela isifuba uzosisabisa ngokusishaya asilwe ngamagama irap le qaqeka thalala ngilokisho ufakhe ngisikhombisa impatha the reason ngakugabha ifitshi indaba ngiraphi nabaqhaka namanje still usabanda nakusasa uzobe usabanda kahle kahle skills sakho Zulu angeke sifike la ushaya ngeflow siyazi sonke ngathi ucula i-national anthem ugqokisa okwenyoni sekushoda uyitholela izidleke angikufili nge-rap lyrical wisidindi nje sikhanyela usabisa ngesifuba esigcwele inwele plus unamabele kanti unamabele futhi enjalo ukunzana engabe ugqoka usayizibani kablalo okhelelini ozibiza ngenkabi kule game imini impilo wena Big Zulu uyisidlo kule game imini isilo wena Big Zulu uyibutho ucathi rap rank uzela nama-16 aphukile ngidonsa inkabi ngemyeko ngisho amabhinqa asevumile mkikizeleni lo mrapho lalegqokisha wakhepha ngibashaya abafazi kodwa lana ngizoqondisa igwegwe zogweba uMazulu isigwegwe saseBergville esiyithwele ngizinge entshebeni ngeliriki phela manje anginazwela phela ngizalelwe egerheni esirhogweni ngasemgedeni emgidagidweni esikepeni kwistraktisi abahedeli lapho esinquma khona inkabi umzimba sulahle emaweni udila nosikhotheni into ebhalela amavesi emhosheni i-competition yamayisekho la bathi sesirhogweni lana ngizokhulisa inkabi ngoba ngathi ibhorekile wena uyilento emhlophe kwinduku yenkwenkwe engasokiwe ngirapha kikisa ingelosi zaseBabylon uringa kakhulu uzogqoka umlomo ngedilosi inkabi nation ikhampani yamaphitikoti awusiyinkunzi ubudoda bakho mkangedodolozi imini umabhamuza bosobhuza ekasi ngishiya kuphuzwa ngena nkabu wena umufi impilo okugubhelele thuna ifu kumele kufa umuntu akufa umuntu umakhuluva sihlephula indoda ngesihluku umzala ahlale kumandrasi siqede sifike emngcwabeni wayo sikhafulela ithuna sami mina ngikhathalele kuthenja isibhamu zami amagamami but amandla seyinolweni kuzomele ngimgundi khanda cela sonke sifake inhlabathi sigqibeni ushuni womfazi